Aku nggak nyesal, uang nggak sampai 100.000, tapi hasilnya memuaskan. Kalian coba lihat, baru 2 minggu aku kasih minyak ikan tunghai, seminggu cuma aku kasih 3 kali. Nah, ayamku nggak pernah aku mandiin, tapi bulunya mengkilap dan juga lebat. Nah, kasih makannya juga sepele, cuma kasih dedak aja. Nah, buat kalian yang punya ayam Bangkok, kucing dan juga anjing, pingin bulunya lebat dan juga mengkilap, mendingan kalian kasih aja minyak tunghai ini. Ini isi 500 butir ya, aku beli. Buat kamu yang punya peliharaan, bulunya rontok, mendingan kamu kasih aja ini nih. Nih. Harganya sekarang lagi promo, kalau kamu beruntung, kamu bakalan dapat harga murah dan juga gratis ongkir.